Tere rahvas, täna me mängime Free Play, aga see on põhimõtteliselt nagu Sims, ma olen raast. Ma vihkan enda reklaama. Mäkin pärist. Näe, The Sims Free Play. Te kirjutage lihtsalt Free Play. Otsime kohta, kus me saame midagi ehitada. Kas me saame? Build! Saame! Yes! Okei. Ma teen siia ka veel majad, mõned. Mul pole raha. Seda saab raaga ehitada. Aga jah. Ja jäta vahele. Näe, Sims Free. Te kirjutage lihtsalt Free Play. No, ma enne mõtlesin. Nii. Tuki siit saame kohe ära sellest. Okei, ma lähen sinna siis. Kus sa oled, tüdruk? Halo? Loo, kus sa oled? Kohe ma leian su üles. Vait. Hoos. Sens. Anna, ta ei saa sind iivani peal. Level 10. Kiitiks midagi teise kohta ehitaks. Mis see on? See on telekas. Pean teleka tagasi panema. Korda eks me läheme siia. Kui ma kõik vabud jooksa, aga õnneks on samas laadja. Ja ma ei saa oma pilti üleval näidata, sellepärast ma ei ole ühesimalt selge, aga ma teen muub siin iga. Võtta kohe tuleb parem pilti. Oi kurja, vaadake, ma panen kohe tagasi. Näe, see, ei, mitte see Simpsons. Näe, see, mida ma praegu liigutan, see on see mäng, mis ma enne mängisin. Ja see on see, mis me tegime Madisega koos. Näe, näete, see on see, mis me tegime Madisega koos mängisime. No, miks nüüd kohale ei lähe? Alkoholini. Täna mul kahjuks Madist ei ole külas. Aga ma teen homme arvatavasti ka veel. Nii. Ja see läks paremaks. See Free Play. Näe see siin. Siis see on täpselt samasugune nagu see, mida ma praegu liigutan. Home Street, lähme sinna ka. Super Soulid, loading. Home Street on parim mäng. Ja mul on siin mega vähe raha. See on tõesti mingi mega vähe raha. Kaua veel läheb. Ei, ma pean siis.
kurja. Mun pean värskentämään. Okei, värskentää. Kympen me ainakin kustuttamaan. Lae jopa rote. Mä otan mimmiä. Okei, sitä ei kustuta, sitä ei kustuta. Okei, sillä. Sillä. Kustutamaan. Kustutamme sillä erään, että se on vain se kof suvival ei kustuta. Pixel ei. Mitä? Mitä mä tekin? Niin mun pitää jälleen kauan ottamaan. Aika tänään mä tämän mammalla ihan sujaa mänkuva. Mä en jopa tiedä missä se nimi on. Niin teille kaparastu välillä kun mä hakka mien stylemaan. Okei ne teille. Jei, jaa. Joo. Silläkö? Vielä silläkö? Silläkö? Ei. Kustuttamaan. Joo, kaikki. Aga võtame siis selle sõjamängu välja. Seda saab Fortnite nime alt, kui sa kirjutad Fortnite. Nii. Fortnite. Nii, ja siit kohe tuleb. Mobiil. Poopk. See on sõjamäng. Ja täna me plaanime selle installida. Me proovime. Kui täna ei saa, siis järgmises videos on me. Ma laadin nüüd, mis mõttes. Kaua ta veel laeb? Okei, vaatan siin ka YouTube. Ja praeguseks siis teiega on see. Kuna meil siin natuke aega laeb, siis... Ma leidsin ma vana hea mängu üles Grand Theft Auto San Andreas. Ja võtsin ma lemmik videoid. Võtame selle. Ma tahanud siin trekma. Okay, je ne m'en ai pas.